tere tulemast vlogi number 2. Minu mõnus nädalalõpp. Nii ilus ilm, et jalutama tulla lihtsalt. Ja mida ma näen? Kes seal liigub? Ja päike ongi õhtus. Käes on neljapäev. Nädala algus on möödunud ikka mega kiirelt. Esmaspäeval ma tegin otsuse, et ma proovin filmida ennast ühe päeva YouTuberina. Mul hakkas see meeldima. Järgmisel päeval mul veel silmad särasid sellest. Nii mõnus oli üles tõusta. Oli nagu mida oodata. Aga samas teisipäev ja kolmapäev olid lihtsalt metsikult kiired, et midagi filmida. Kolmapäeval ma käisin vanaemal soolaleival ja me lihtsalt jutustasime terve õhtu. Ja täna ma olen lihtsalt väsinud, sest aju on lihtsalt nagu mingi veebibrauser, kus nii palju aknaid on korraga lahti. Ja kõik on need ideed, mõtted, mis iganes asjad, mida lihtsalt ei saa korraga kinni panna. Pean vist õppima mediteerima või lihtsalt, ma ei tea, mida tegema. Kirja panemisest enam ei aita, võib-olla lihtsalt peab need ellu viima. Kas see pole lihtsalt metsikult ilus? Palju parem kui sellise ilusa ilmaga mingit Netflixi kodus 4 seina vahel vaadata. No nii, aga nüüd on aeg koju minna. Issand, see on nagu mingi roheline värv. Sellega saaks mingit kunsti teha. Ups. Üle sain. Kui ilus sa oled. Siin on lihtsalt nii mõnus, et mul lihtsalt ei saa küll. Ja ma tahan siia tulla sõitma. Ühe ka nendest kanudest või süstadest. Ja see tundub nagu mega mõnus koht, kus raamatut lugeda või lihtsalt elu üle järgi mõelda. Nii rahulik ja mõnus õhtu lihtsalt. I'm loving it. Üks Sibeliuse monument on Helsingis ja üks on siin Tuusula järve peal. Väga näin. Enne koju minekut väike talenditšekk. Nii, 3 katset. Mulle ei meeldi see mäng, ma lähen koju. Oho. Nii. Hookus-pookus, kus on hetkel see fookus. See jalutuskäik muutis mind vist luuletajaks. Revin riime nii, et paha hakkab. Aga ma leidsin omale
elavusmajutuse. Nii et ma viskan ennast siruli ja reedel näeme. Tšau! Milline imeline päev, et jälle tööle minna. Daamid ja härrad, olete jõudnud backstage'i, kus valmib üks smuutikauss. Meil on siin rivistus järgmine. Eriti hea kaerapiim. Smuutisegu ananassi mango papaiaga. Vanillimaitseline proteiinipulber. Ja rivistuse lõpus kollageen. Vaatame, mis head siit välja tuleb. Kõigepealt astus üles puuviljasegu. Järgmiseks lisame tilgakaerapiima. Aga mitte liiga palju, muidu see tuleb liiga vedel. Mänguga liitub proteiinipulber. Ja nüüd vaatame, milleks see masin võimeline on. Lisame natuke veel piima. Ja proovime uuesti. Milline konsistents. Ja sellist me just tahtsimegi. Just nagu jäätis. See näeb nii hea välja. Aga millal kollageen lisate, te küsite? Järgmise smuutikausi ajal, kui teil meeles on. Ja nüüd rõin juuksed ära. Seda ma ei filmi, muidu mingi Eestimaa Brad Mondo hakkab kritiseerima. Aga davai, varsti näeme. Ma värvisin vahepeal juuksed ära. Oleks võinud sõbranna ära oodata, kes juuksuriks õpib, aga ei olnud seda kannatust antud. Nüüd pean leppima nende aukudega, mis kannatamatuse tagajärjel olid. Tänase õhtuplaaniks on siis jäänud veel minna jalutama, minna Eesti poodi, et osta küpsise tordimaterjal, teha küpsise tort valmis ja lisaks sellele teha endale üks väga maitsev õhtusöök ja tervislik ja värviline nagu vikerkaar. Aga praeguseks ma olen toimetan ja näeme varsti. Kui crazy plant lady oleks ting, siis ma teaks küll, kuhu kategooriasse ma kuulun. Ma näen seda ja ma juba näen, kuhu ma kodus selle paneks. Laupäeva rohkem puhkamiseks ja koogisöömiseks. Kook on mega lihtne. Selleks ma immutasin selgaküpsised kohvi sees, lisasin vahele kohupiimakreemi, mustikamuusi ja peale maasikaid. Vaatame, kuidas välja tuli. Verisev. Julge liigati niisut tõreti. Kui see nii hea välja näed, siis sulle on küll ju raske vastu panna. Käes on pühapäev ja pühapäevad on self-treat päevad, kus keskendun ainult iseendale. Näohooldus on tehtud, pühapäev on valikuliselt meigivaba päev. Nüüd ma teen omale maitsuva hommikusöögi,
teen oma maniküüri ja siis õpin monteerima. Ja hommikusöök on valmis. Siin mul on scrambled eggs ehk siis munapuder eesti keeles vist. Külmsuitsu forell, idud, tomat, ise tehtud guacamole, fetajuust, punane roheline sibul ja muidugi vesi maasikatega. Eladisulle. Nii maitsev, nii mõnus. Samal ajal kui valmib maniküür, vaatan ma YouTube'ist intervjuu tantsrootslasega, kuidas elada oma elu koledaks või ilusaks. Ja soojalt soovitan. Maniküür on valmis. Tegemist on siis ehituskeeliga ja kellakiga. Aga kuna küünepuur on katki, siis ma pidin kõik manuaalselt tegema. Ehk siis küüneviili kasutamine võttis ikka tublisti aega. Ma isegi ei taha neid tunde kokku lugeda, palju aega kulus. Lihtsam oleks muidugi maniküüri juurde minna, aga kodus on hästi palju odavam teha ja see ei pea kellegi aegadest sõltuma. Aga sellised nunnukad. Ma olen igatahes rahul. Aga minu jaoks on vist 3 liiki inimesi, kes kuidas oma küüsi vaatavad peale maniküüri. Üks on sellised, imetlevad hästi kaugelt. Teised on sellised, kes vaatavad hästi lähedalt. Ja 3. on itaallased. Mamma mia, perfecto. Jah, nii on. Ja nädalavahetus ongi mööda tuhisenud. Selle kulminatsiooniks ma käin saunas ära. Jätkub see õhtu filmiõhtuga, kus ma vaatan YouTube'i videosid, kuidas monteerida. Et see kõik, mida ma praegu teen, kaotsi ei läheks. Ja siis panen vaimu homseks tööpäevaks valmis. Aga praeguseks tõmbame selle kokku ja näeme järgmine kord. Tšauki!